schéine gudden Owend op dësem Mëttwoch, den zweete September. Mir gesinn eis no engem Mount zréck, visitéieren eng nei Stad vun eiser Community. Ok, dat ass d'Bestätegung, dass mäi Mikrofon geet. A mir schwätzen e bëssen iwwer de September, well et huet sech vill gedo. Dir gesitt schonn hei ënne riets d'Palm vum Loading Screen. Déi ass net méi gréng, wéi se am Summer wor, mee elo ass se, jo, sou brongelzeg. Also fänkt un Hierscht ze ginn. Zwar sinn nach ëmmer déi ganz Summermuschelen ze kréien anscheinend, ech mengen nach bis Enn September, mee et sinn och ganz nei Saachen bäikomm, an zwar Saachen déi mer elo am Hierscht craften. Gëschter krut ech vum Melinda schonn e passend Rezept, crafte konnt ech et nach net, well do déi ganz, jo, Geschichten, déi si relativ schwiereg ze kréien, muss ee relativ vill Beem rëselen. Et kann een nämlech elo Eechelen sammelen an Dännen zapfen. An ech weisen iech d'Rezept eng Kéier, dat kritt der automatesch wann der am September d'Switch umat. Ech weess net wéi et op der Südhalbkugel ass, ech denken do fänkt elo d'Kierschblütenzäit un oder déi kënnt réischt am Oktober. Ka sinn dass déi op der Südhalbkugel sëtzen, dass déi dat hei Rezept scho kruten. An ech weess lo och net direkt ob et 8 Rezepter ginn. Hei ass et, wéi gesot mir brauchen Zapfen, Eichel an Hartholz an da kënne mer dat do craften. Kann een och ëmfierwe gesinn ech grad. Also wa mer d'Méiglechkeet haut hunn, crafte mer et haut. Des Weideren sinn natierlech nei Insekten, nei Fësch an esou opgetaucht. An genau, et gëtt och nach en neit... Moment, ech muss kuerz den Chat op d'Säit man, well dee stéiert dach e bissen a mengem Bild. Sou, sou ass en besser plazéiert. Et gëtt och eng nei saisonial Saach. Dat hat mer jo elo de leschte Mount zu Kimonos. An hei hu mer en europäesch Feature, an zwar Traubenlesenkorb. E Rucksak, jo, mat halt Drauwen dra fir Wäin ze man. An ech hu mer esou ee gëschter scho bestallt. Heescht, dee kënne mer haut schonn direkt undoen. D'Gemüsegemälde, ka sinn, datt ech dat schonn hunn. Ne? Okay. Dat ass vum Gulliver an meng ech kënnt aus Mexiko dat do. Bal mer dat mol un. Huele mer d'Pluschtere fort an di mer eis Mask un. Déi passt jo schonn fir Halloween. Dat kënnt jo och demnächst an do bereede mer eis schéin drop vir. Ech hu scho geplangt wéi ech e bëssen eppes a menger Stad änneren. Tatsächlech wäert meng Arcade verschwannen. Well ech do Beem wëll planzen, déi ech da regelméisseg schëttele kann, fir Eechelen an Stuff rauszegewannen. Sou, mir maache just kuerz den Tour iwwer d'Insel an dann gi mer op eng Community-Insel eis ukucken, wat dee sou iwwer den Summer gezwafft huet a seng Stad, wéi déi erblüht. Meng Stad ass natierlech jo net vill méi anescht. Rübepräisser misste mer och nach e gudde fannen, well et ass scho Mëttwoch, d'Woch vergeet schnell an ech krut nach näischt verkaaft. Sou, ähm. Bleiwen ech an der Flunder hänken. Ech gi mol direkt bei den Tom Nook. Kucke wat hie sou seet. Ja, an hien huet natierlech och lo scho Kürbissen hei vun der Dier, e bësse Kürbisdekor. Oh, an do ass en anstännege Schaf. Dee gönnen ech mer. So mer just kuerz, wéivill d'Rübe sinn. 75, okay, dat ass net sou cool. Mee bon, mir hu jo nach e puer Deeg. Ech denken, dass ech nach e gudde Präis kréien. Wéivill kascht de Spaass? De Bonbonschrank ass 7000, dee gënne mer eis. Hu mer deen och am Katalog. Gëtt et och an x-beliebege Faarwen. Niewebäi maan ech nach den Discord op, falls sech do ee mellt. Schéint awer de Moment roueg ze sinn. Jo, ok. Ech rennen eng Kéier kuerz iwwer meng Insel, nëmme fir ze kucken, ob iergendeppes Spezielles do ass. Ginn an de Musée. De Rainer ass souguer haut bei mir, ok. Da besiche mer deen och nach, kucken ob mer do eng Fälschung hunn an da besiche mer den Tite Tom seng Island. War scho méi laang um Programm, mä wéi gesot, ass einfach de Moment net machbar dann ze streamen wann ee wëll. Dat heien ass och sou elo bëssen opgezwong, well jo ech kann och den aarmen Tom net all ze laang waarde loossen. Mä wéi gesot, de Summer war net einfach an och de Moment ass halt alles drop an drënner. Sou. Okay. Ech kennen deen, deen heescht Manfred, oder? Ech fannen dee lo net sou schlëmm, mee ech hat lo net wëlles e Gorilla a meng Stad anzelueden. Gëschter krut ech souguer d'Sabine nach nei, hat ech op enger Insel fonnt. Enger Meileninsel. Oh, dee bloe Steen do, dat ass cool. Mee ech mengen, wann e blo ass, ass e falsch, oder? Ech weess et net genau. Ech huelen do lo gläich meng Wikipedia-Säit. Voilà, déi ass falsch. Déi huet nämlech e Stär als Ouererang. Dat muss am Fong eng Kugel sinn. Bei deenen 3 leschte Konschtwierken hei weess ech éierlech gesot net wat Fälschung soll sinn a wat real ass. Ech denken dass dat hei wou ech lo stinn eng Fälschung ass, well do eigentlech en anert Déier um Schouss sëtzt. Awer gutt, dat kucke mer eis lo mol un. Ech huele mer do kuerz den Internet bei Hand. Äh. Ja, okay, beim Steen ass et schon direkt, dass, wéi ech sot, d'Fälschung ass blo. Si ass awer trotzdem cool, well d'Fälschung liicht owends. Also ech géif mer se scho gär kafen, mee an dësem Fall da leider net. Sou, komme mer zu de Biller. Also, d'Fälschung bei dësem Bild ass. Dass Mëllech aus dem Krug kënnt. Kucke mer mol, wéi dat dann hei ausgesäit. Do kënnt tatsächlech Mëllech raus. Okay, also ass dat Bild och falsch. Wann alles falsch ass, dann huelen ech mir dee bloe Steen, ne? Also, sou einfach ass et. An hei hu mer Der Hermelin ist grau. Ah ok, dat Wiese wat do um Schouss ass. Oh, dat ass awer schwéier ze erkennen, muss ech soen. Waart mol, do muss mer awer elo mol oppassen. Den Hermelin ass grau. Ah ok, jo deen ass gro. Also dat dat Fell do zwëschen dem Schniewel. Dat misst am Fong wäiss sinn. Ok, also dat ass och eng Fälschung. Dat heescht, haut kann ech och kee bei mech ruffen, fir iergendwelch Saachen opzehiewen. Dat heescht, ech kafe mir just dee Steen do. Deen ass zwar falsch, mee dee liicht jo anscheinend owends. D'Fälsch vill Fälschungen hunn owends eppes Weirdes u sech. An dat ass scho cool. An dee bloe Steen mécht natierlech an der Stad och zimmlech schéin. Also wa schonn alles falsch ass, dann gënnen ech mer halt wéinst eng Fälschung. Sou. Dann renne mer bis kuerz bei den Eugen. An da gi mer schlofen. Ja. Ech wëll den Tite Tom seng Island awer nach viru Sonnenënnergang gesinn. Also an der Dämmerung ass wahrscheinlech am beschten. Sinn mol gespaant wat en alles sou gebaut huet. Huet ëmmer scho vill gezielt. Open Diner an alles wat et sou gëtt. Ech war jo och scho e puer mol a senger Stad, mee dat ass anscheinend alles rëm ganz anescht. Vun dohier kann ech lo net soen, wat sech alles verännert huet. Ech kucke just kuerz, ob mer och eng kuerz eng Eechel fannen. Do muss een natierlech oppassen, do ass d'Gefor natierlech och grouss, dass d'Wespen an de Beem sëtzen, wat och net schlecht ass. Vun deene brauch ech och nach eng Skulptur. Dat heescht, wa mer demnächst 3 Wespe fänken, hu mer do och scho e bësse virgeschafft. A Beem rëselen ass och gutt, well ech muss och nach e Miwwelstéck aus de Been fëschen. Dat ass och net esou easy. A wann ee vum Däiwel schwätzt. Ja, an do tauchen se och schonn op. A well mäi Charakter de Bam wollt rëselen, huet e lo e Bobo. Gutt, dass mer déi Mask vum Gulliver hunn. Do gesäit een eis blot Aen wéinstens net. Sou, haut kee Gléck, näischt an de Beem. Ech rësele privat fir mech d'Beem nach eng Kéier alleguer duerch. Mee wéi gesot, ech baue mir do och e spezielle Gaart, wou extra Dännenzapfen an esou hi plazéiert ginn. Ah, kuck mol, do fält eng Eechel raus. Wär net schlecht, wa mer mol en Zapfen och kréien. Déi kommen natierlech nëmmen aus deenen Nadelbäumen. Ass schon net easy déi ze kréien. An do hu mer een Zapfen. Ma perfekt. Hu mer béides um on-stream gesinn. Fir d'Rezept muss ech dann awer nach e bësse farme goen. 3 vun all Zort brauch mer, ne? Jo, an hei baut sech och nach eng Trap rop. Déi gëtt och no an no fäerdeg an dann kënne mer wierklech op eiser ganzer Insel iwwerall hikommen. Dat ass natierlech dann net schlecht. So. Jo, mir ginn eist ganzt Geld mol ran. Brauche mer haut souwisou net méi. Denken ech mol. Sou Eugen, ech hu fir dech e Bild. Ech menge mol, dass ech et schonn hunn. Wann ech et schonn hu, kritt en aneren et geschéckt. Ja, okay, anscheinend hunn ech et wierklech schonn. Okay, jo, da kritt natierlech en aneren et geschéckt. Et ass nämlech och en echt Bild, mä ech wosst net méi, ob ech et hunn oder net. Wann ee schonn eppes vum Rainer kritt, na dann hëlt een et natierlech och gär un. Droe mer dat nach schnell bei de Flughafen an da leeë mer eis an eis schéint Nixenbett. Ech kann iech dann jo och mäin nächste Raum weisen. Deen ass nach net ganz vollstänneg, mee ech hu bal all Miwwelen zesummen, wat scho zimmlech cool ass. Ah, lo hunn ech kee Geld méi. Ja, okay, da vergiesst mer dat. Da gi mer direkt schlofen. Ech maan dat mam Bild dann demnächst. Ech stellen et dann just heihinner, dass ech et net vergiessen. So. Mir kënnen eis an eist Doppelbett leeën, mee ech leeë mech a mäin schéint gemittlecht Nixenbett a mengem Nixenraum. Gesäit nice aus, ne? Och mat der Tapéit. Ass schon net schlecht, also schon eng schéi Miwwelserie. An ech kommen net un d'Bett, ass dat elo däin Eescht? Oh nee. Ja okay, dann leeë mer eis an en ganz anert Bett. Äh, wéi wär et mat dem Ouschterkuerf? Ja, komm, looss eis do raleeën. Wéi gesot, do ware mer jo schonn am normalen Doppelbett do. Huele mer elo mol e bësse méi e fancy Bett wéi dat hei. Soll ich eine Runde schlafen? Klingt gut. So, an dann huelen ech mer kuerz den. Code bei Hand. An da gi mer an déi Stad. Wou si mer da bei 8? 2. Dir kënnt natierlech dee Code lo och aginn, ass och an der Videobeschreiwung, also kënnt der en roueg Äech ukucken. A mir ginn op Tea Island. Genau, do si mer richteg. An da kucke mer eis mol u wat den Tom sou gezwafft huet. Ass lo natierlech nach e bësse summerlech opgebaut, wäert sech wahrscheinlech lo iwwert den Hierscht verännere wéi bei eis och. Also op jiddefalls bei mir, ech baue meng Stad ëmmer e bëssen ëm no der Joreszäit, mee de Moment hunn ech kee fixe Modell, also do wäert sech nach extrem vill veränneren. An mir sinn an Tea Island. So. Ähm, wat mer mol direkt maan ass, kucke mer, ob en iergendwelch speziell Designs huet. Déi kann ee sech jo downloaden, dat ass scho cool. Ech weess elo net op hie mat vill Designs geschafft huet. Et ginn natierlech och Leit déi hunn extrem, et gëtt en extrem krasse Bueden. Jo ok, do ass elo net vill, awer en ass Fan vun SDP. Falls domadder de Rapper gemengt ass. Ech muss soen, kléngt net schlecht, also keng Ahnung, mäi Goût ass et och. Ech sinn zwar elo kee Fan, also ech lauschteren elo net wierklech dauernd SDB, SDP, mee dat wat ech vun em héieren hunn ass schonn net schlecht gewiescht. Sou, en huet hei seng Stad markéiert mat deenen eenzelen Beschrëftungen. Dat ass scho mol zimlech cool. Ech weess guer net wéi ech elo richteg ufänke soll. Ech menge mir kucken eis d'Kaart mol einfach un. Ok, also wierklech Musteren huet e lo net, mee en huet extrem interessant Plazen do, wat mech schon extrem verwonnert. Ech hu lo keng Maus do, ech huele mer kuerz, hunn ech iergend eppes klenges fir ze pointen, Ter-Logo. Ech huele mer dat kuerz als Pointer, well ech mengen meng Maus gesitt der net. Sou, deen hei Plaz. Deen ass nawell richteg interessant. Wat huet en do gezwafft ass meng Fro. A wat ass dat hei? Sou, dann huet en hei säi Wunngebitt driwwer, ne, an nach méi driwwer nach méi Haiser als Strooss mam Musée. Da schéint hannen eng Aart Gaart ze sinn. Jo, an de Rescht ass och sou e bësse verzwickt. Just de Campingplaz an dann säin Haus ass och nach ganz wäit fort. Also do ass och nach bei sengem Haus eng ganz grouss Plaz. An dat kucke mer eis elo alles un. Ech denke mir ginn hei einfach elo mol no lénks Richtung Tina a vun do aus maache mer de ganzen Tour a kucken eis dann alles un. Mäin Chat ass elo net méi do, falls een am Chat ass. Do ass se erëm. Maja, da gi mer mol einfach erof. Hei ass scho mol e klenge schéine gemittleche Raschtplaz. Gefält mer ganz gutt. Oh, ok, dat dunn ass cool gemeet. Dat hunn ech scho bei verschidde Leit gesinn, esou e Fluchplaning. Just déi, déi Wänn do, déi hunn ech nach bei mir nach ni fonnt. Well déi sinn zimmlech cool, domat kann ee relativ vill man. Et huet och een, den Toshigo, e wonnerbar schéine Rahmen Buttek opgebaut domadder an dat gesäit wierklech mega nice aus. Sou, op Tea Island ginn et natierlech och Outdoor Dinosaurieren wéi et schéint. Wat ass dat do? Dat ass net Plesiosaurus, ne? Nee. Ah, ech weess net, ech weess net wéi en heescht, mee en ass, ja, man kann dat net hei souguer liesen. Nee, kann een anscheinend net. Vläicht hei vir? Nee, kann een net. Okay. Mee de, ja, ech denken jidderee kennt deen Aart vun Dinosaurier, ass jo och am Englesch Pflanzefriesser. An hei hu mer dat éischt Mysterium. Oh, do geet bei den Diner, dat gëtt nach cool. Mir hunn hei eng Aart Spillplaz, eng Aart Whirlpool, also wéi gesot gäil gemat am am Summerstil, also sou eng kleng Piscine. An wat mega cool ass, ass dass et sou e Feeling huet wéi bei eis halt Les Thermes oder d'Coque, weess de, dass da sou e Baseng hei hutt, ne, sou en bëssen temperéierte fir d'Kanner. An dann ass dernieft nach sou e bësse méi e rondelzegen, respektiv Whirlpool oder halt, jo, och nach sou mat enger anerer Temperatur, wou e bësse méi Erwuessener dra sëtzen an e bëssen chille kënnen, während d'Kanner hei spillen. Dat ass cool gemeet. Och de Bademeister ass zur Stell mam Rettungsstreef. Eng cool Illusioun, wann ech net grad driwwer lafen, ass mécht et wierklech fantastesch. Esou vläicht, oh dach, obwuel sou, jo esou gesäit et net direkt sou gutt aus, awer vun uewen ass d'Illusioun perfekt. An gesäit wierklech nice aus. Wéi gesot, schued dass een halt ja kee Waasser dohinner stelle kann. Dat wär nach witzeg wann een esou méi speziell a méi extra Flëss kéint bauen oder Séien. Mee bon, dat hunn ech scho schéi gemeet. Dat ass wierklech sou eng kleng Schwämm, ne, sou eng Oase. Ooh, dat ass cool. Ech weess och net dass et sou eppes gëtt, mee eng Blummendusch. Also et ass richteg schéi gehandhabt, och hei mat den Ëmkleedkabinnen an alles. Wierklech eng nice Wellness Oas, déi hei dann och nach weider geet. Hei ass dann de Stand fir Gedrénks ze huelen an hei hu mer dat Geheimnis, dat ass eng Jo, sou eng Art Clip fir an d'Waasser ze sprangen. Ech hunn mäi Maillot lo net derbäi. Ah, am Dram huet een et souwisou net derbäi. Oh, dat ass schued. Ok, well soss hätt mer hei kéinte eroplafen an do erasprangen. Ja, natierlech d'Warnung, dass och Haien an deem Waasser schwammen. Déi sinn zwar an Animal Crossing zimmlech harmlos, mee ech denken trotzdem net schlecht, dass een d'Leit virwarnt. Also eng ganz cool Schwemm gemeet, eng wonnerbar Idee, gefällt mer ganz gutt. Ech gi lo iwwer de Wee zréck, dass mer näischt verpassen. Hei iwwer den Diner gi mer fir d'éischt d'Wunngebidder kucken. Déi deelen sech hei wéi et schéint, jo sou eng kleng Grillplaz. Wie wunnt dann hei iwwerhaapt? Waart mol. Ween ass, wee sinn da déi zwee déi sech hei esou gutt verdroen? De Guido an Fridel, also e Päerd an e Spatz. Jo ok, déi hunn net vill gemeinsam. Si hu alles keng Feinden. Denken déi verdroen sech dann zimmlech gutt. Hei hu mer dann nach sou e Gebitt. Waart mol, huet hien dat speziell ugeuerdnet? Ass dat vläicht ëmmer. Friedel an Guido an dann hu mer hei den Toro an Hamid. Ok, et wär cool wann se wann en also ech weess lo net op en se no bestëmmte Frëndschaften oder sou verbonn huet. Mee anscheinend ass an dësem Wunngebitt üblech dass een sech e Gaart deelt. An hei och erëm mam Geldbam. Jo, dee kënne mer natierlech rëselen an oprafen, mee dat Geld hu mer am, ja, herno wa mer opstinn, leider net. Oh, de Säbelzahntiger hei am Hannergrond ass och cool. Et ass cool, dass en d'Fossiler och baussen histellt. Nice gemeet. An hei si mer beim Diner oder Dinner. Mmh, mat leckeren Taarten. Schéi presentéiert. Dat ass och cool gemat, dat ass am Fong en Hutt. Ech hunn och sou en Design, awer mäint ass halt e Colastopp, ne e Colasdeckel. Mee domat kann een halt mega cool jo Quiche op sou en Teller stellen, respektiv hei si Paangecher. An. Jo, esou wéi a Japan halt Iessen am Plastik och an d'Vitrinn stellen. Dat hei sollen mengen ech awer elo echter sinn, mee beim Ramenstand sollten et halt déi Plastiks ausgestellter ginn beim Toshiko. Sou, Kaffi ass och zervéiert. Och mat de Faarwen ass zimlech cool gemeet, dass ee sou bëssen all Faarf rabréngt vun deene ganzen Diner-Geschierer. Mat enger Telefonskabinn, Musek an hei hu mer nach méi Variante vu Kuch a Paangecher. Et kritt een anscheinend och Pasta, Toast, also wierklech alles. Mir hunn um Lampertsbierg sou eng Art Diner, sou en amerikaneschen Diner. Relativ gutt, ass natierlech och net geschenkt, mee wéi gesot Fonzie's Diner existéiert anscheinend och nach ëmmer. Wann der an der Géigend sidd, kënnt der jo mol enker dohinner iesse goen. Wéi gesot, ech kann et empfeelen. Also zu menger Zäit, wou ech do nach an d'Schoul gaange sinn, war ech och ab und zu dohinner iessen an do war et dann relativ gutt. Keng Ahnung wéi dat elo haut ass, ob sech dat graf verännert huet. Sou, ech lafe se enker kuerz hei ronderëm. Hien huet och schwaarz där Blummen, dat ass och nice. Wéi gesot, mir kënnen hei griefe wéi mer wëllen, dat deet dem Tom guer net wéi. An jo, mir kënnen hei och Saache mathuelen, déi wäerte mer herno net an der Täsch hunn. Sou, hei geet et Richtung Musée. Musée ass ëmmer ganz interessant, well d'Leit Extrem enorm gäil Entréeë man. Bei him ass d'Entrée lo ganz méi einfach, mee hien huet halt quasi gefillt wierklech all Fossil net nëmmen am Musée stoen, mee och hei baussen. Den Hirsch ass halt och genial impressionant fir unzekucken. Also wéi gesot, eng bësse méi einfach Muséesentrée, dofir awer spektakulär wat en hei baussen alles higestallt huet. Sou, hei ass sou e klengt Wunngebitt, wou enker 4 Bewunner sëtzen. Okay. Dat ass cool. Hei hu mer zwou Brécken. Ech weess net genau, wéi eng Bréck mer sollen huelen. Dofir ginn ech mol einfach iwwer dës Bréck. An do komme mer bei eng kleng Arcade. Jo, esou wäert meng Arcade och deemnächst ausgesinn. Esou e bësse méi geräumeg, e bësse méi kleng. An och keng zweestäckeg. Oder vläicht nach ëmmer eng zweestäckeg, awer alles e bësse méi geräumig. Gamerin aka Elia, salut! Wéi geet et? An hei hu mer och nach den zweeten Deel vun der Arcade, wat e bësse méi Board Games respektiv Sport ass. Ech weess net, Billard nennt een, gehéiert jo am Fong och zu Sport. Keng Ahnung ënnert wéi enger Kategorie dat elo awer fëllt. Ech denke Geschécklechkeet, ne? Gut und dir? Jo, mir geet och gutt. Du hues grad en Ohrwurm. Ok, vu wat dann? Wéi Lidd? Hei verstoppt sech nach eng schwaarz Rakéit. An hei hu mer e schéine klenge Spillplaz. Gesi mer vill. Vill Leit hunn déi Spillplaz erbaut. Phineas and Ferb. Ah jo, ok. Ech kennen déi Show, ech hunn déi awer net oft genuch gekuckt fir d'Lidd lo am Kapp ze hunn. Mee et war iergeppes mat Summer, oder? Sou, hei hu mer natierlech schéin eis Müllhalde. Oh, dat mat de Flamingoen ass och mega nice gemeet. Waart mol, kann ech do eng Foto man? Ah, lo ass natierlech den Villchen do am Wee. Äh, ja, mach einfach. Ja, passt. So, hei ass T-Home an hei hu mer och sou klenge Museksplaz, dat ass och cool. Concert Area. Ja, dat war fréier mam Diner verbonn. Hei hu mer och nach eng Schachplaz. Dein Insel ist nicht fertig, noch lange nicht. Okay, kein Problem. Wie gesagt, ich besuche gerade eine Insel. Und der hat schon sehr viel hier gemacht. Hier auf T-Island. Ah, dat am Hannergrond, meng ech, hat ech nach gesinn, wou ech eng Kéier bei hir Rübe verkafe koum oder iergendeppes siche komm sinn. Wat war dat da genau? Dee Silo do, dat seet mer nach iergendeppes. Dat ass och iergendwéi seng Recyclingsanlag oder sou. Hä? Wat? De Käfer ass nach ëmmer do. Ech hu geduecht, déi wär, géife elo verschwannen. Komesch. Hä? Moment, dat kucken ech zwar kuerz no, well. Ah, okay. Ech hu geduecht, déi ganz Zikaden an déi ganz. Moment, hä? Si mir am falsche Mount? Spillt déi Insel op enger anerer. Moment, ech wäert es kuerz. Gesäit een iergendwou en Datum? Moien Jones du Jizz. Wéi geet et? Ok, mir gesi keen Datum. Ech si e bëssen erstaunt, well am Fong missten déi déi ganz Käferen an alles dierften am Fong net méi spawnen. Einfach Kim? Ok, dat ass gutt. Oh, an hien huet och e rout Surfbriet. Mä en klenge Picknicksdësch. En Strand. Hei ass net vill drobber. E Campfire, dat ass meng ech och nach net verännert ginn. Dofir huet en sech hei awer e schéinen Troun gemeet an säin wonnerbart Haus. Ech si mol gespaant op en och a sengem Haus eppes gemeet huet. Normalerweis misst mer den Tom selwer och iergendwou untreffen. Welcome! Gäilen Tapis, hunn ech och nach net am Spill ge. An jo seng Bud ass nice. Huet e schéine Stil, waarm, schéi waarm, mat de Këssen ass och schéi gemeet. Da kucke mer eis mol u wat den hei huet. Ech froe mech elo, huet en nom Thema ageriicht oder huet en, nee en huet keng Reien, en huet also nom Thema. Hei ass sou seng Aarbechtsplaz. Kim, jo kann ech man. Schreif mer just däi Schlummercode an den Chat respektiv op den Discord Server vun TL a da kommen ech dech am nächste Stream besichen. Mhm. Eng schéin, relativ schéin Aarbechtszëmmer. En huet anscheinend Donkelholz zimmlech gär. Gefällt mer gutt. Ah, du hast eine Tür aufgemacht. Okay, ja. Heutiger Stream ist halt äh, explizit an T-Island gewidmet. Dann ist halt eher fürs nächste Mal. Hei ass eng schéi Buedzëmmer. Gefällt mer och ganz gutt. Ech hunn jo och sou eng Art Buedzëmmer gehat, mee déi hei ass nawell relativ nice. Also echt schnieke. Huet hien d'Braus och iwwer der Dusch hänken? Jo, do hat ech och, mir hate jo do beim Caro déi ultimativ Kombinatioun gesinn zwëschent Buedbidden an Dusch. Dat war schonn zimlech hefteg. An och hien huet se halt Zimmlech nice ugereit, halt sou bësse wéi eng al Buedbidden, net sou eng luxuriéis oder eng wéi een hautzudaags hätt. Awer scho ok, ass scho gutt. Äh ok, wat ass dat do? Ass dat e Custom Design? Oder gëtt et deen Teppech wierklech? Den Depp eif ok. Ass dat iergendwéi seng Real Life Kummer? Ey, de cool Mann mam Donald. Iergendwelch Nike Shoes. De Baby Yoda. Enker Baby Yoda. Et ass Green Day, ne? An den Joker. An de Lion King ass nach do uewen, ok. Also dat schéint mer wierklech inspiréiert u senger richteger Kummer ze sinn. Also Tite Tom, wann s de dat gese-, Moment. Moment, Moment. Hä? Ass dat do selwer gemeet? Nee, ech mengen net. Dat kann ee customizen, awer net alles selwer man, well im Moment hunn ech geduecht dat do wär iergendwéi Jojo Bizarre Adventure. Mee ech mengen dat doen ass eppes aus dem Spill selwer. Ech hunn déi Brieder och, mir kënnen dat doheem roueg eng Kéier kontrolléieren. Dat mam Einhorn do, dat schreiwen ech mol gläich un. Dat géif ech awer elo gär wëssen, wat mat deem Teppech do leeft. An hei huet e seng Kichen, déi ganz rout ass. Also wierklech en donkelt Haus, wierklech cool gemat. Den hues de erofgelueden. Besteet aus 4 Deeler. Ah ok, tatsächlech, ok, dann huet e 4 Matten op de Buede gesat. Wierklech nice gemat. Richteg cool. An hei ënnen am Keller hu mer dann nach eng Art Léierzëmmer. Jo, an de Beweis, dass den d'Äerd eng Scheif ass. Ah nee, hei ass se als Kugel an do ass se als Scheif. Okay. Jo, cool. Bëssen Astronomie hei, bësse Chimie. Also bësse vun allem. Ech weess net, ob hien an deem Beräich e bësse studéiert, Medizin oder sou, mee wa säin Haus wierklech sengem Real-Life-Haus entsprécht, nice Bud. Im Terminal soll ech Unicorn aginn. Ah, okay. Okay, dat war seng Bud. Nice, nice. Ma da lafe mer lo. Okay, an d'Schildkröt ass d'Hausdéier an der Rei. Da lafe mer lo nach erop. Op déi mysteriös Plaz hannert dem Wunngebitt do. Äh, war hei nach eppes? Nee, dat ass déi Mülldeponie do. Hei hu mer nach d'Gymnastik. Dat ass och cool gemeet. Okay, oh, déi Hantel ass och staark. Gäil. Richteg nice. Camping. Mhm. Och nice gemeet mat der Gitter op de Steng do. Picknicksdësch an dohanne ka mer da roftrëppelen. Oh, an hu mer nach e Bléck op en Leuchtturm. En huet der zwee an der Stad. Eng gréng Glace mat enger schéiner privater Plage, déi bësse verschmotzt gënn, wann e Rainer laanscht fiert. E Basketfeld, dat hate mer och eng Zäitchen, dat ass bei mir ofgeriicht ginn, ass zur Schueberfouer ginn. Elo, ech denke bis den 20 September loossen ech dat stoen, dann fänke mer sou lues un do eppes anescht hinzebauen. An dat ass tatsächlech sou eng Uebstplantage. Ech giff sou eppes ähnleches man, allerdéngs net mat Uebst, mee mat ganz normale Beem, déi mer dann all Dag rësele ginn. Fir deementspriechend Eechelen an Zapfen ze sammelen. Voilà. Dann hu mer alles gesinn vun Tea Island. Wann ech eppes vergiess hunn, dann Tom, schreif mer wann ech gleeft. Ähm, mee am grousse Ganzen denken ech war dat déi Insel. Wéi gesot, dir kënnt se och besichen. Einfach de Schlummercode an der Videobeschreiwung kopéieren. An jo, da leeft dat. Äh, de Flughafe selwer kann man net betrieden, oder? Dach, dee kann ee betrieden, okay. Ech weess dat net méi sou genau. Wat sees du dann iwwerhaapt? Ja, okay. Si schwätzen och dat üblecht. Awer e bëssen ëmgewandelt, well et halt en Dram ass a kee richtegt Szenario. Ok. Gutt, dann hu mer hei nach eng, ah nee, waart mol, mir komme vun zeg anescht do nach ran. Wat hu mer dann nach vergiess? Mir waren beim Nook nach net, dat stëmmt. Oh, de Piano ass cool gemeet. Mam Graffiti drop. Hei hu mer nach e Gong. Ah, kuck mol hei. Eng Boxing Arena. Vun T-Island. Dat si 4 Better. Wor mol fréier ëmmer. Konnt een sech am Fong ëmmer, jo genau, drop leeën an da konnt een tatsächlech iwwer déi ganz Fläch rullen. Dat ass zimmlech cool gewiescht. Gouf et nach ëmmer sou als Feature. Ass en relativ speziellt Item a relativ cool gemeet. Hei Drinks and Snacks. Dat ass och cool gemeet. Hei natierlech nach eng kleng, sou eng kleng Sammelplaz. An dann hu mer hei nach en Deel Strand. An hei geet et da bei säin Haus. Okay. Dat war et dann, mengen ech, am Groussen an Ganzen. Eng richteg nice Insel. Huet Spass gemaat déi ze besichen. Staark Iddien erëm derbäi. Saache wou ee sech erëm inspiréiere konnt. Hie selwer hu mer awer elo net getraff. Keng Ahnung firwat hie elo net opgetaucht ass oder wou hie ronderëm leeft. Mee wéi gesot, dat war halt da Pech. Sou, mir sti rëm op. An da si mer fir haut bal duerch. Ech wëll dat elo nach kucke mat den, wann ech déi Biller do direkt bei Hand hunn. Äh. Jo, ech weess elo net, ob ech déi iergendwou op der Mauer hänken hunn, wann ech se iwwerhaapt hunn. Ech mengen, datt ech se hunn. Oder ech hunn se schonn esou oft bei aneren am Haus gesinn, datt ech scho vergiess hunn, datt ech se net hunn. Rip. Kucke mer mol. Et schéint sou, wéi wann ech se net hätt, soss hätt ech dat warscheinlech och scho kontrolléiert. Jo. Ok, schued. Mee wann et déi Manga-Serie do gëtt, ass jo schonn neis ze ëmzewandelen. Jo, dat war et da fir haut. Ech soe vill Merci fir d'Nokucken a bis demnächst mat enger neier Stad, respektiv falls lo Nintendo demnächst sollt en Event ukënnegen, da kënnt natierlech dat do Event och. Ech denke fir Halloween kënnt eppes, ech denken den Oktober gëtt presentéiert, do komme jo déi ganz Champignonen normalerweis derbäi an. Jo, déi ganz Championmiwwelen, déi och ze sammele ginn. Wat ech elo nach kontrolléieren, ass dat heiten. Et wonnert mech, dass mer déi Stack do gesinn hunn. Déi sinn da normalerweis, jo, hä, déi dierften am Fong allen, allesamt, allen 8 oder wéivill, 10, dierften net méi optauchen. Ech verstinn net, firwat déi nach opgetaucht sinn. Ass et am Dram vläicht egal? Naja, ganz komesch. Ok, merci fir d'Nokucken a bis demnächst. Ciao!